Sairam everyone. In this video, we'll be learning the notations for a Rama Bhajan, Danava Bhanjana Rama Sai. The bhajan notations are written in Teen Tal. We'll be using both the Ga, Dha and Ni in this bhajan. I will sing the bhajan notations first, followed by the bhajan. Sa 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 re re sa ni ni pa ma pa pa re re ga re sa ni sa pa sa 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 re sa ni ni pa ma pa pa re ga re sa ni sa da sa re ga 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 ma ga pa ma ma ga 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 ma ma pa pa re ga re sa ni sa sa re ga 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 ma ga pa ma ma ga ga ma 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 pa pa re ga re sa ni sa pa sa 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 re sa ni pa ma pa pa re ga re sa ni sa pa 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 da da ni da pa da ni da pa ma ma da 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 ni da pa जय साईराम।